Awe nos ta den bisindario di Canashito. Dikon? Pasobra bisiñanan a kuminsá harta, a fada, nan no por mas ku e situashon na unda ku tin un mini dump ku a ser kreá, personanan ta drenta ku nan outo, ku nan pikòp, tira sushi manera ku ta dump nan a yega. P'esei mes e bisiña a rabia asina hopi ku a tuma kontakto ku Bureau City Inspector i a tambe mas ku klaro polis tabata presente akinan mes na Canashito. Ora ku nos a yega na e sitio en bèrdat tabata tin un mini dump unda ku sakonan di sushi manera nos ta bisa di yèrbè ku sakonan ku nos ta bisa ku dokumentonan aden sin nòmber mas ku klaro. Tin nos ta bisa un stul di laba kabei, esei ta indiká bo ku ta un salon ku lo a renobá òf ku lo a sera, a paga hende i a bin tira e sushi aki tras nan. Tin nos ta bisa rèkinan, nos ta bisa pa warda storage ku ta tira aki nan. Diferente sushedat, un outo bieu ku tin mi ta kere pa dékadas kaba tira aki tras nan. Pero e punto ta tin asta sofá. Tira akinan paña, sakonan di paña na kantidat tirá, kon ku ta tirá abou. I e mas tristo ta, tur e sushedat aki ta konektá nèt banda di un roi. Dus imaginá bo mes ku si e bisiña aki no a raportá e abuso aki ku ta sosodiendo, kon esaki lo bai funshoná ora ku e temporada di yobida kuminsá i hiba e sushedatnan por ta riba un otro propiedat di otro hende. I ta p'esei mes Bureau City Inspector tabata presente huntu ku polis a opservá nos ta bisa e área pa asina ei por bai planifiká pasobra mirando e tantísimo sushedat ku tini no ta bai ta solamente un baki e ta bai ta mas ku un baki i ta p'esei mes no ta nos ta hasi un súplika na e bisindario i na e hendenan ku ta hasiendo uso di Canashito pa ta eksakto, Canashito seis, nèt su tras di Camini Santo pa ta bin aden i aki na unda bo ta bai enkontrá e mini dump. Kos aki tin sigur basta tempu ta andando kaba i mi ta kere ku sigur mester pone un paro, mi no sa kiko ta e intenshon ku polis a bini e sitio, nos no sa si nan ta bai sera e parti di área aki ku baranka òf algu pa asina ei pa outonan no drenta. Pero nan a tuma kontakto ku nos i mas ku klaro nos ta bin di biaha aki nan e sitio pa bin wak i saka potrèt i informá bisindario di Santa Cruz Canashito pa por fabor abo ku ta tirando sushi no ban hasi esaki, ban hasi el na e manera nos ta bisa legal, manera ke mester ta hiba e sushi nan unda ku mester ta òf paga un baki bo mes laga e bin trese den bo kurá pa asina ei pa tira bo sushinan. Mi nomber ta Leo Geerman y tras di camara ta Theodore de Jong y nos ta Prome den Noticia.